Gentehna in tun Zoland le ZRA bang tun no gei a kiho theih loh huhau a Zomite in bangzah taka thuak. No gel i dang dinkhop theih loh huhau a, ken tua a malmalte gen bel hi lo maw. No gel i dinkhop theih loh huhau a Zomite i mun i mualah ei kuh ditah kuh nem i, ei mun i mualah pupa gamah bang hanga pawi a diaka Khalkha gilote bang dinga ei lakah hong pai. Khalkha khempeuh zong hi kei lai, a diak CNF sung bang hileh, Zophei Zakhong makaihna nuai hi pian kei inah. Hihte bang dinga i mun i mual hong pai. Tua pen ZRA le Zolandte vai nong hawm khop theih loh man uh. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin a thakin a ong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le i ngaih ding thu ahih leh pen hih lai-ah i muh mah bangin ah Zomi Women Power page panin ah a live uh hi in ah, hih a live sung panin ah special guest a a sap uh hih lai-ah i Pu Suan Kim dotna le dawnna hun sungah dotna themcilik maw khat le nih tua kei tawh tuni ngai kiau pak ni in ah, Zomi Women Power pen i theih mah bangin ah Zogam Zomi a panpih mahmah le a huh mahmah mate a kipawlna khat hi in ah, i Pu Suan Kim mahmah zong pen tu laitakin ah i Zogam hong buaisak CNA, CNF te, tua thu khawng mate a man a Facebook, a YouTube te ah a gengen zel khat hi in ah, thupi mahmah ci ni in ah, thupi mahmah cih ciangin ah hih i tu laitak i Zogam buaina ding in ah maw, amau i thugente pen a sang thei zong tampi tak om ding, ahih hangin ah a sang thei lo zong tampi tak om ding ci ni in ah, bangbang hi leh hih dotna dawnnate kei tawh a kibangin ah ngaikhawm ni in ah, a tawpna ah ei muhdan maw, ei sandan tek gen ni cih hih lai mun panin ah gen nuam ing ei, i video pan pah ni. Pu Suan Kim tawh amau hun hi in cin mate, amau dotnop teng ong dong ziahziah ding in ah, comment pan a mipite dotnop pen ken ong dong ning ei. Tua ciang comment pan na dotnop teng na at vo. Ken a dot huai khempeuh ken na lut zekzek ning in ah na dong ning ei maw. Tun no hun ci ni maw, Pi Lulun tawh Pu Suan Kim tawh maw. Pu Suan Kim i muh ciang bel i lung zong dam mate, ama thugente mipin zong sang thei mahmah, lungsim siangtho tak le dinna khat tawh, deihsakna le itna tawh ong gen lian bel ka laisai, kei bang bel a ngaingai nuam hi mai maw. In ah, bek tham lo in ah, zong thupi a sa hing, zong hoih a sa mai hing, Zomi it ten maw, zong i mel it le hang i melte hoih mate. Kei bang zong hoih sang, zong thupi, a mel zong hoih sa semsem ing, itna, Zomi itna a gengen khat maw, kingai semsem. Ahih hang Zomite khong gen siasia khat en en le hang hoih kisa lo semsem hi hang, tua dan ahih teh, hih tuni a Pu Suan Kim a thugen zak nop mahmah i mai-ah ong om ta, bang dong masa ding hiam cih zong thei lo zezen mate, dotnop bang tam lua. In ah, question khat in ong pan pah phot ning ei Pu Suan Kim. Tukal sung deuh mate hot news te khat ah, CNF makai khat ei lamah ong ki-ap cih khat za ve ing in maw, tua pen a man mah hiam, tua khit teh bang hanga hih danin ong tai thei ahi tam cih mate nang i tongtat chet, amau zong a sung bua bang piahtana om hi ding hiam maw? CNF makai a bawk a za nei khat ong tai ngeu cih pen ka zakna bang ahih leh bel, tawngpai lamte cih dan khong in za ing in maw? A man mah ding hiam cih khat maw? Nang i tongtat chet za masa nuam hang ei. A leh, a masa in ah tuni Women Power te, Zomi nupite mah thupi ing sa ngiat ing ei, tua a masa ing gen nuam ing. Tua lo, leitung bup a om Zomite a dingin ah tua dotna kong dawn ma in ah address kong thum nop pen bang om hiam cih leh, thu pen indoctrination kici in ah, ei i pom khat, i gup nop manin ah thu i zak khat pen i nial nading kizong kha thei. Tua pen khial ding hi ci ing gen nuam ing. Tua pen thu khempeuh pen khatna ngai ding. Tua cianga critical thinking, i ngaih cianga tua i ngaih thu pen minam a ding kilam nading hiam? I gui, i zam a ding a hoih hiam? I u a nau a ding a hoih hiam? Tua etsiam ding kisam. Tua hi in ah thu khat peuhpeuh pen indoctrination, en pen i pom sa khat nak pom lo in ah a thu dang pen kingai thei nawn lo cih om den ahih manin ah Zomite i pilvang ding. A diak ah adaptive, na khat peuhpeuh pen a hoih a om leh tua pen pom thei ding. Gentehna in tun Zoland le ZRA bang tun no gel kiho theih loh huhau a Zomite in bangzah taka thuak. No gel i dang dinkhop theih loh huhau a, ken tua a malmalte gen bel hi lo maw. No gel i dinkhop theih loh huhau a Zomite i mun i mualah ei kuh ditak kuh nem i, i mun i mualah pupa gamah bang hanga pawi a diaka Khalkha gilote bang dinga ei lakah hong pai. Khalkha khempeuh zong hi kei lai, a diak CNF sung bang hileh, Zophei Zakhong makaihna nuai hi pian kei inah. Hihte bang dinga i mun i mual hong pai. Tua pen ZRA le Zolandte vai nong hawm khop theih loh man uh. Thu nong vaihawm khop theih loh man uh cih pen ngaihsut phatphat ding hoih mahmah cih a masang gen nuam ing. Tua le dena dotna paisuk pah le hang inah. CNF i cih pen a masa a CNF en le hang inah a tangthu en le hang. CNF cih pen a miuta hi, minam vai-a thau kitawi mah hi inah, Chin bup pia kitawi hi in, ahi hanga a sawtsawt cianga bang piahtang ngom hiam cih leh, Pu Tial Khal te hun hi nawn lo, Pu No Than Kap te hun hi nawn lo, Pu Thomas Thang No te hun hi nawn lo. Tun pen, Laiholh te hun hi ta i cianga tua mi khempeuh inah tua Laiholh a dinga Lairam cih mindset le Laiholh pau bekbek tawh tua bulphuh ngimna tawh pai uh ciang vua a sungah namdang a diaka genna Mindat ahi zong, Matu ahi zong, Mara ahi zong, tua banga Zotung ahi zong a omten tua, amaute i mindset a gimna taktak a sungah sawt om uh ciang pen thuak zo nawn lo. Tua hi ciangah a diakah tua pen tun nui uh tawlan hi ah pen bang hiam cih leh SAC do ding. Mainly ah purely ah a do ding pen SAC hi ngiat. Ahi a tua pen SAC tawh kipawl hi cih mawhmat nading om ahi a om lo ahi zong, a tuamtuam zong a tua Zomi teng do ciangah pen tua namdangte ei Zomi a do bangin ah Mara, MDF zong do hi lo hiam, Mindat zong do hi lo hiam cih mindset om ta hi cianga Zogam khawngah Laiholh kampau lo, Zophei ahi lote, Khalkha hi lote, a suk lote, tuate pen amau mindset sungah a ngaihsutna sungah hih CNF pen SAC a cici uh, SAC a dingin ah a sum beite uh, SAC a dona sang Zomite a dona tamzaw hiam cih tawh amau pen a lungsim sung uah pua zo nawn lo. Tua hanga Tungzang khawnga makai pipi, bu pipi pen ZRA in kiap cih pen CNF in a gen uh leh a sungtawngah a deih uh pen kilehbulh ahi cia tua hanga ei lam hong pai hi. Lungdam hang ei mate, ei lam hong paina hang ci taktak le hang bel i Zogam sungah tua makaite hong kilem leute bang hang CNF te i gam sungah om om ding tua mahmah hi mate, ka lunghimawh uh. I gam sungah CNF te omna hanga tun nupite a ta tampi tak khua lam si le zong Zomite ta, Zomite suan le khak teng mah a si. Hih lam si le zong Zomite suan le khak teng si. Misi teng tawh kua online a kimualpho zihziah na lungsim un a thei lo hiam makaite maw? Hih CNF te bang hang en do khawm thei lo i hiam mate? Amau om kei lel le hi lo maw? Bang hanga nu le pate khitui hih zahtakin luang makaite hong kiho siam mahmah un cih maw? Zomi i it taktak le i gam i it dinga, i lei i it dinga, sum le pai en inah, mite mai et inah i nei kei dinga, i gam i lei mitsuanin itna mitsuan le hang, sisan sang, sum le pai sangin i sisan gik zaw lo ahi hiam cih hong ngaihsun un cih. Gen phapha nuam hang ei le tua khit teh, tu sung teng mate ZWP page pan zong kihopih ngiat inah hih hua lama ten zong, Zomite khat le khat i galmatte mate kuamah midang om lo hi teh kikhek ni. Ko zong sut lam khai kem ung. No, ko a na kepte zong kikhek ni cin amah zong, bang ci dinga, a thunei pen hi tuan lo mate hong hopih. Ko zong hoih lua ci inah, ko gen theihna zahzah gen mate. Inah hih tungtangah nidangin zong NCNF te man khin hi kha mate. A hianga lah sut lam khai lah tutan hong suakta tuan lo mate. Tua i kep lai i galmat teng tawh sut lam khai a khek pai takpi ding hiam? Bek tham lo inah hih a nuai-a teng, a Zomi a it veve a nuai-a mipi teng kithukim mahmah hi leh hih kikhek zawhna bang hang nei thei lo ding i hiam cih maw? Tua nang kiangah hong dong nuam ung ei, nang muhna khekhuai mah hiam? A li e, i kep lai galmat teng le sut lam khai khekhuai mah hiam? Nunga i matsa teng lah kikhak in sullam khai la kingah nai lo ahi te cih maw. Ina ko nupite bel hoih sa lua kikhek ding cih ahiang no pasalten men view pan ina mate bang ci danin ngaihsun na hi uh hiam cih ci ni ei. Nambat khat, galmatte pen kibawlsia lo, kithat lo. Tua ciangah an zong kipia. Ahi hang galmat cih khit ciang pen galmat pen thu nasia taka sit kul. Tua khit cianga bangci dia khatvei le ciangduai zat a kul hun zong om thei. Interrogation kici inah amaute sung pana theihnop thute pen sit kul. In waterboarding ci inah hih CIA te khawng in waterboarding ci inah tui sung khawng phum gawp a deih taka thu a sit uh ahi ve. In tainta ten bel tua zah liang a ki kei in ahi zonga thu sit loh phamawh. Khat veivei Zomite pen kithukhualsak pongmawk inah a valpi a thukhual. Ken ciang galmat cih khit nungsanga tua pen an piak pen piak ding, thu sit pen sit ding. Va khah kei inah free a khah tua bang om ngei lo. Galmat ahih nak le pen a POW kici inah prisoner of war. Hih POW te pen exchange kisam kikhek kul ahi ve. Kikhek kul in gentehna in ei a te en i thupi sak mahmah le ei amau a thum le ei a khat nangin hong kikhek thei e. A hangin a CNF ten pen a mite uh pen thupi sa lo e. A sih ciang zong ui sih banga gan sih banga sisak e. Gentehna han cih khawng zong om lo. Hoih taka amau CNF sung taktak ahi kei nak le hoih taka thusim lo e amau maw. A luang a tun a banna kithei lo ci gan sih ui sih a si uh ahi ve ua. Ahi a Zomite bilbel pen amah Pasian thu um takpi a kiom inah ei lam pan gal nang inah sa nang inah deih lo pen sihna khawng om ciang hoih tak mah a ceasefire ahi zong mate galkap khawng galkuan khawng call in tua ciang hoih taka kivui ngiat. Tua pen Zomite zahdan. Tua hin tua sullam khai pawlkhat ten bang khemkhem inah amah nuamsa ta in cia ci tua pen kisai ngiat lo. Sullam khai pen Zomite a Eastern ta. Tua ci tua pen en amau a i kep le tua pen kiho ding kisam. Tua bel Eastern ta wan maw tua Eastern in mawhpuak ding kisam. Bang hiam cih leh a gal sung vai pen gal sung. Tua ciang a thupi pen bang hiam cih leh mi khempeuh pen policy kinei. Policy teng khempeuh pen tat le hek dan policy om dimdiam hanga tua pen gamtat ziate pen protocol kici leuleu. Tua policy pen koici sawng yuat cih, koici lamkhia, koici gamtatkhia cih pen protocol hi na. Tua pen policy le protocol cih a hoih i neih kei a leh kuamah khat cin zong zahtak ngei lo ding. Tua hi cianga galmat pen va khah pen man lua ahi hang galmat taktakte khah ding hi lo. I khah nop le hong ki-apte pen maw i ngah nop hon khat i ngah khit ciang, thu i sit khit ciang, video khawng bawl khit ciang tuate bel khah thei. Galmat pen kimawk khah lo. Galmat pen action kisam tua hi cianga sullam khai tun Eastern in galmat tampi nei khin. I siate thukhual thei mahmah ina mawk khah khai ve ua. A iang tuan na thukhualna pen mi nong nop ne. Na zite uh mi nong hong buansak ding, na tanute hong buansak ding. Tua pen a i sanggamte hi va cih pongmawk kisai lo. A buan khit nungtang kisai lo. I mun i mualah i leitangah hong kuan khin, i ta teng thahsak, i innkuan teng thahsak, i pa teng thahsak. Midang hi kei va cihcih ding hi lo. Gentehna-in Tonzang khawngah a hing liulo thau tawi vet lo kaplum tentente pen video zah hel lai. Khalkha pau, Laiholh pau a awng bualbual lai. Tua sanga war crime a suk zawm lo. ISIS te lian bekin tua bang gamta. Hamas ten tua banga kiciana gamta tu tawm mahmah. Hamas sanga a suk zaw pen CNF. Tua hi cianga tua pen en amau lauh nading khat zong om kilkil lo, amau kiangah ei a sim hi lo hi ciang maw. Tua hi cianga kiho ding, exchange bawl ding, amau amau puak ding, en amau puak ding, civilian le civilian kipuak ding. Tua pen kisam mahmah. Lungdam ei, mate. Pawlkhat in ah, Tutlam Khai pen hua lai mun san ah nuamsa mahmah, a zi a ta khawng tawh om hi cih dan khawng in ah, zuau thu leng om ahih manin ah, hih sung hihte ah zong mate, galmat khat pen in ah, mi galte khut sungah cik mah hun ah nuamsa ngei lo ding ahih manin ah, mipite hih zahtaka kikhek ding ut khin ahih manin ah, hih tengah pen makaite nong kikhek theih kei uh leh makaite mawhpuakna liauliau hi ding hi cih maw, hih lai mun san panin hong gen beh nuam ing. A manlang in ah galmatte a nute kiang a tun ding kal mu nuam mahmah ung cih lai mun san panin ah hong thum phapha nuam ung in ah. Ok, i video pen hih ciang ci ni in ah, dotna donna cian laite mailam hun ah hun i ngah leh en toto lai, ngai toto lai ni in ah, tu tunga i dotna donnaute pen galmatte kikhek di vai ci a kipan mate. Hih Pu Suan Kim i gen ahi, hih Zogam ah Zomi thautawi tektek, Zoland le ZRA te ki-uitui lohna hangin ah CNF ten nuamsa hi cih khawng pen zong kei bang hi panin ah ahihna ciang khat omsa ing maw. Hi in ah bang, ahi hangin ah khat le khat muhdan kibang lo hi thapai ahih manin ah leitung pen i muhdan ahi ci ngenga ahih manin ah ei muhdan tek comment panin ah hong at suk un cih hi panin ah hong gen nuam, hong ngen nuam ing in ah i video hih lai a khawlbawl ni in ah, mailam hun ah video hoih nono tawh kimu to lai ni leh lungdam ei.